نتعبوا هاد اللي ندير. كي يقول لك خطر لك انت يقول لك ولات كاينه. لا لا، هو راح يشوف. هي تشوف راهي. اهلا، لاباس لاباس، خير، شافك اخويا. لاباس بخير. اهلا اهلا، لاباس بخير. باسمي وباسم سكان مدينة راس الواد نرحب بالسيد الولي والوفد المرافق له. اليوم ان شاء الله عندنا تدشين ووضع حيز الخدمة لنقل تيتيس. العملية انجاز بئر لراس الواد، تحصل البرنامج 16 مليون 950 الف. عنوان المشروع انجاز بئر راس الواد، مؤسسة الانجاز، مؤسسة خالد مسعود، مؤسسة حفر والاشغال الريفية. شحال فيها؟ فيها واحد، دوك كاينه واحد la bretelle في واحد 500 متر ولا ديك نعاودو نراكورديها مع l'amiante القديمة. ولا طونطون. زيدوا ديروها، ديروا la consultation rapidement وزيدوا برونشيوها. من الاحسن تكون غير 500 متر باش ما ناثرش على le régime تاع les pompes. اسمح لي اسمح لي استاذ سيدي الوالي، اسمح لي. حنا دوك حنا 500 c'est-à-dire parce que l'opération اللي ايش دايرة؟ ايش دايرة؟ روح. خلاص دوك راح ليك راكب تريسيتي. Lot numéro 3, raccordement en énergie électrique, avec un montant de 7 731 82 dinars, 02. L'entreprise de réalisation, bien sûr, Sonelgaz, travaux physiques 100% achevés. Donc les trois lots avec un montant global qui est de l'ordre de 67 849 276,31 dinars. Bien sûr, les centres bénéficient de ce fonds. يا normal. Des trois forages. Ce projet est divisé en trois lots. Pour le premier lot, l'intitulé du projet renforcement en eau potable à Interoute à partir des trois forages. Le montant de marché, 23 millions. L'entreprise de réalisation, SAR Calgé, le taux physique 100%, les travaux sont achevés, ça fait déjà 3 mois les travaux. Les consistances des travaux, fourniture et pose des conduites en PHD différents diamètres sur un linéaire de 7 km. La totalité تاعهم.